Мургашри вадам шкулда карате енибе турнир иртре. Онда Мургаш семзір бүшне шубашкарбака наш хулызенче, тада вармарды спортсмензем дубашреш. Амардава поре улды жылдан бүшлаза вундвады жылченхе шырытла ача худшынче. Куымырду районды спорт календаринче пілдерішлі вырны ежінать. Кыжалында худшынаган нехжангенжен итларах шырытла шамрак спортсмен болды. Візене савнышлылары дұрура Мургаш район администрациян пушлығын Лилия Тарасова, тада республика Ситакан карате до федерациян пушлығы Владимир Бардасов саламлареш. Шиднюзем думасунчеш. Мургаш районе тәрлі спорт ымырды бізенде активлы худшын забырайд. Ибір хамырын чемпион зембе мұқтанат пар. Паян Мургаш көлінже еттереген карате енебе ымырду ердет. Ку ымырду паллах шене ымырду. Карате ұжылныранба, вон бірміш жол шлет. Анжақта пен хамырын чемпион зембур. Паян ымырдава келіні үтті район зенже, хула зенжен келіні зене дейбір, ұшын күтсе елдемір. Ачасим пурде тарышса хадырлене. Ымырду ик дисциплинара. Ката тада кумите ені бейіртре. Пуре турнирда выдырулды ылдан выдырдвады кемел тада выдырзагыр бронза медаль хужизне палыштрыш. Маладухны сене медаль зембе, диплом зембе, тада кубок зембе числариш. Чигишеннезем твады жылда гына. Аплабулинде візем хызен пулдарулыхне пур енлен кадартрыш. Хызене візем шлем зембе, тада жилет зембе хүдлериш. Шага мордовара берен каждый жол открытый турнир Кубок Маргарского района иртерепер. Шабанбада пиде чаплар самнышла мордоерде каратенебе Мургаш районже онышла аржен зебрать. Шамбада каласкелес чак каждый жолда Кубок Мордова иртерес шубурсембе. Ушкын зенжен премш вырын вармарзен команды ежінче. Мургашсем икемеш, Шубашкарсем вичемеш. Шиндерюшесене шавын беге хуйрым спортсмензем хушинже деп алыштырыш. Чевашен Гларым Вали, Надежда Александрова и Иван Макеев.